voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Lallungmuanan Daisy ti hlasakha guitar Perhdan kan zir ho le don ni hela hi original nen karon play kop don awangin kepo hi that freta karon vuanga ange original key to B flat in la mase bar chord te man don awangin G hen karon la top don ni kepo that freta voin ma kepo nei lo po khan in G top khana per thai thia kan shedon nia masabera chon G in kan langa asanga C atniama D minor hian E minor A minor chuan C minor hi kan hmang zeu boka B minor kan hmeta step khat up zeu kha C minor o that freta khan chuan 7 chord ti pahnih kan hmanga D7 G7 khang ke ho kan hmang don ni chuan strum dan poi chi khat chau kan nei lenga chu chu tian down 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 up ti khano kha khabul changa top thling kan kwal le char char angai char char khan down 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 up down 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 up down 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 up down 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 up ti khana bul changa top thling kan kwalang chuan a hla nen karon play ko plenga uluk don ni lo ngai thale don ne